Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Main Elektronik. Nah, hari ini kita coba perbaikan kulkas inverter merek Aqua. Nah, kerusakan esnya ngeblok teman-teman. Nah, ini untuk sistem defrost ke bawah, angin dingin ke bawah tidak tembus karena terlalu ngeblok. Nah, heater tidak aktif, mesin hidup terus, lama-lama paling parah mesinnya kena. Jangan lupa like dan komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.